Caminando por las calles, observando cosas que recuerdan algún lugar. Sentimientos encontrados, pensamientos negativos que no sé hacia dónde van. ¿A dónde van? Y entre todo este tumulto de gente que camina sin mirar atrás, me ha llegado a la memoria tu recuerdo y me hace pensar, ¿dónde estarás? Solo queda una cerveza y un cigarro que tarde o temprano se han de terminar. Se han de terminar. Me doy cuenta que por mucho tiempo esto no terminará, no terminará. Y en mi mente solo existe el espectro de tu imagen que jamás se borrará, no se borrará.